Beni Chandra Jomotia. Beni Chandra Jomotia Nkha Tifra Hasini Kroksa Munganang Tiprasa Folk Writer Te Literature 2020 Republic Day ni Shalo Bono Padma Shri Chokat Rejakha. Hi friends, welcome to Kokbrok IQ Education. Khaklayo noro kaham no tongbanya hanui. Hake faidi tabuk silayena Padma Shri Chokat Manjak Kok Dubai Dai Rijak Gerun Beni Chandra Jomotia ni laibungna tiyu. Borom ganang Beni Chandra bo salmario achakya abo soisoike saimane kiri lamun hinke ajora rogo achaima salmari rok register khaine kiri phia butar adini mote bini achaima bisikhe January talni 1928 bisiwo bo achakya Gomoti district ni Moharani thayo thike 14 December 2020 bisi salmario Beni Chandra ni mafai agriculture iba Huketo Klaijama Bagi, Bo Kuchugram Rung Srung Srungi Mandia. Pia, Bini Mafa Je Chuksak Bono, Kisai Bisi Romui, Teacher Naui Bono, Poraleka Frunka. Beni Chandra Jomotia, Kroksa Gisti Klainai, Bo Malmatarok Ruo, Dei, Samung Klai Nok Nukungno Chalogo. Pia, Bini Muchungmake, Dormonoti, Rizapung Sinani. Rizapnani, Dei, Kok Rubai, Kok Rokno, Di Sinani. Abuni bagai Beni Chandra Jomotia samung khlaititi fano kok borok bai kok rubai sinani tai rijapung sinani no yakarliya hake bo kwbangma dormono tiyei rijapung silangkha tai rijaplangkha 1992 bisio The Fate of Dharma and Kobrok Devotional Song hnei kaisa bijap karikha abono kare kwbangma bijap tai rijapung karikha Beni Chandra Jomotia ni bufani mung Nkha Poddo Singh Jomotia tai buma Suchitra Jomotia Beni Chandra kaijakha Durga Mati Jomotia bai borokni bwsa bebagai khorok chuku iba 9 children aboni bisingo chlarok khorok brui tai buri rokni joma ke khorok ba Beni Chandra khoroksa kok borok folk writer te literature simia Bo Sikla Tongfro Tripura Regional Party TUGS ni Kroksa Adongni Samungbo Khalailangkha Beni Chandra Gwbangma Sokat Ajilangkha 2007 bisio Kokbrok Music Academic Sokat Mangkha 2019 bisio khe Rangsak Rijak Sokat Mangkha Aba hakeno 2020 bisio khe Padma Shri Sokat Mangkha O Sokat India Haktoni Jotoni Slai Kuchuk Sokat ni bisingo 4th highest civilian award. Aba haikeno UTF ni bisingti Borom Sokat Rejakha 2020 bisiwo. Omorok Nkha Padma Shri Sokat Manjak Borom Ganang Beni Chandra Jomotia ni Kuchung Laibuma. Khaklayo o biduni bisingti Tripura ni Kok Borok Kok Rubai Sik Grung tai Rchap Grung Beni Chandra Jomotia na sinui mangkhana hnei. Paithago khajani kiching songno 1431 Tiring Bisikatal Yafaro Hambai